Salut, mbola tsara antsika jiaby. Bon, tamin'ny midi teo za nagnano vidéo nataoko tamin'ny teny vazaha zegny. Bon, misy olo volagna taminaka, mety ataonao teny gasy fa tsy de nahazoazonay loatra zegny. Bon, ataoko amin'ny teny gasy, de toute façon za misy le temps volagno zegny tsisy problème. Vidéo-naka vers midi karaha io zany resaka par rapport amin'ny réconciliation nationale. Ny volaniko, alohan'ny magnano réconciliation nationale volaniko, mila mianatra ndrindry antsika resaka histoire ny antsika malagasy. Mila mianatra. Zegny volaniko, za tsy nianatra be tagny ta Madagasikara fa navy ta France za nisy opportunité nianatra. Zegny problèmentsika agny, antsika privé d'information. Tegna privé d'information. À partir de là, antsika tsy mahavita magnano deuil tant que tsy haintsika histoire nandalo tao ta Madagasikara. Exemple zio, za génération zao magnontany, ino mba disadisa miaraka merina côtier. Misy problème taloha. Misy problème. Izy koa tsy volagnintsika le problème io volaniko, tsy possible atsika hagnano réconciliation. C'est impossible. Zegny tiako raha nivolagnin'ny Emmanuel Macron igny, izy nivolagna alohany hagnano pardon resaka colonisation, volagny ianarantseniky histoire. Azonareo zegny, ino raha nandalo? Bon, ino raha nandalo tamin'ny 18e siècle, tamin'ny le règne de Andiana Polymerina et Radama le roi Merina zegny. Le roi Merina rô mpanjaka Merina tao. Ino raha nataondreo? Ireo mila ampatanjaka royaume-ndreo, nandeha nichassendreo la plupart ny nandeha tamin'ny côte rô nichassendreo la plupart ny côtier jiaby, Betsimisaraka, Sakalava, Betsileo, etc. Nichassendreo izy, ireo amizay nivolagna bon, on est les meilleurs et tout ça, aboakandreo fa ireo matanjaka. Ça c'est une histoire. Mais mila ampianarigna tsaiky zegny, mila ampianarigna tsaiky karaha io mivolagna bon, zegny raha nandalo, zegny raha voilà. Niady rô ils ont montré volagnin-dreo naboakandreo marigny fa ireo natanjaka. Bon, c'est normal à l'époque fa karaha zegny raha natao. Après amizay niaraka tamin'ny anglais rô, navy koa Radama 1 niady koa rô nandeha dans le sud jusqu'à l'est. Io amizay nalefandreo le pouvoir central, c'est ce qu'ils mbola eto atsika zio amin'ny pouvoir central io. Ino naviany pouvoir central? Fa zegny taloha. Ça veut dire que le côtier zegny ambanimbaniandreo, le côtier inférieur zegny côtier, zegny volagna nataondreo. Bon, losy igny navy amizay en 1896, navy la France boka hagnano colonisation. Ravoravo boka côtier nahita zegny volagindreo, misy sauveur zay au nom de la France. Zegny sasany le côtier, sasany tiandreo le Gallieni io. Direct volagna amindreo, sauveur navy. Misy traître toujours karaha antsika zio mbola misy traître fo boka depuis la nuit des temps volagno zay, misy traître fo jusqu'à zioti à Madagascar ao, misy côtier traître, misy merina traître, samby misy traître fo. Za tsy raciste, c'est juste rappel histoire. Zegny volaniko, amin'ny histoire il faut se rappeler du passé. Io amizay tsika mahavita magnamboatra le futur. Izy koa dignatsika le passé, atsika tsy mahavita magnamboatra le futur. Jusqu'à nianty amizay volaniko zegny, midominer rô par rapport à le pouvoir central. Fa tsy volagnintsika merina eky, tsy volagnintsika le bourzana eky, fa nidika tato le club 48 io. Le club 48 amizay naboakan'ny club 48 rô nidika fa ireo micommande raha jiaby. C'est ce qui arrive zio à Madagascar. Io raha mandalo ao à Madagascar.
zay volaniko izy koa tsy apetsaka eta fédéral io atsika magna réconciliation tsy possible Madagascar androso nde azovy intellectuel aboaka anareo io ni essayer dideratsirika ni essayer olo jiaby mais le problème tsy hain'olo antsendriky histoire olo jiaby va ça c'est passé ça nzay volaniko niana anareo mivolagna la France mila mangataka pardon donc amaray koa anareo mivolagna aminakahy fa za mila mangataka pardon fôtony za misy nationalité français tsy possible aminakahy volaniko angataka pardon tsy possible donc alohany mangataka pardon mila mipardonner tsika atsika atsika jiaby samy malagasy volaniko zegny mila mipardonner tsika atsika misassoir sur une table mivolagna zay raha nandalo zay raha nandalo zay raha nandalo donc atsika tsy magnano zegny tsy possible atsika misy réconciliation tsy possible nde azova vie io nde intellectuel niantsa même jusqu'à Harvard de ino volagninareo tsy possible tant que on creuse pas l'abcès nandeha igny bon histoire vita midika atsika maromaro zao mivolagna les îles éparses même rô laratsirika nivolagna niany ke heureusement que tsy namezany la France c'est normal misy raha tsy hainareo volaniko zegny za ty tamin'ny île glorieuse tany misy raha tsy hainareo fa maro disadisa agnatin'ny île glorieuse to même atsika nazo indépendance igny tsy direny tsiranina zegny même en même temps même la France nagnano proposition taminazy izy mivolagna bon za tsy mavita mikarakara zo fôtony fa karaha atao raha angatany Macron zio ne izy mivolagna allo atsika agnano entretien nazy io mais le problème tsisy moyen militaire gasy andeha agnampy vaza du coup en fait nitanany vaza et Tirana est tranquille ben Tirana bon si c'est comme ça signe Tirana bon laisse voilà zegny amizay ny dideratsirika fa tagny les îles glorieuses nandeha tagny izy hitany raha jiaby zay izy naregny résolution de l'ONU d'accord mais tsy nivolagny raha marigny resaka les îles éparses io les îles éparses est déjà vendu atsika miady eo atsika kadaleny le pitondra ty atsika ndeha kadikadalendreo fo isanandra fa raha zegny fa nefa il faut même pas espérer volaniko aminareo zegny il faut même pas espérer midika amizay za boka il y a quelques mois za nivolagny général Labomba fa Richard Ravalomanana fa za Mbotombaza Andevombaza azala azoveky Andevombaza amitsika zio aminareo gouvernement o tsy nandohalika anareo jiaby devant Macron tsy nandohalika anareo jiaby devant Macron normal pour Andry Rajoelina boka président nazy navy boka karaha atsika mavozo Andry Rajoelina mavozo président nazy Macron azonareo zegny azovy zio Mbotombaza zava anareo gouvernement nandohalika devant Macron za tsy mandohalika devant Macron pourquoi fôtony naty mazaka liberté d'expression za koa ty volagna raha Macron volaniko firy lettre fa nalefako any firy lettre tanareo za zio masaky mivolagna izy koa mivolagna raha tsara volaniko ampodiko raha tsara misy raha amizay tsy hainareo agnatin'ny contrat ao boka azonareo zay misy raha tsy hainareo et depuis la nuit des temps volaniko aminareo zay raha zay fa nandeha natoa re mandenitsika loso nagnano exemple la guerre ivelany jiaby igny misy contrat fa nisy contrat navy contrat zio resaka EDF resaka hydrocarbure raha jiaby mandalo resaka défense vaza tsy adala volaniko aminareo zegny vaza tsy adala natoa tanànandreo ely ro mavita raha maro nataondreo io ro mampiasa coco ary fetry koa ro misy stratégie hitanareo fo façon fivolagnany Macron façon fivolagnany Andry Rajoelina hainao fa araiky nandeha l'école même c'est même pas une question de l'école bien instruit araiky hitanao fa magnatsipitsipi jusqu'à la crâne de roi bon c'est pas grave on peut faire des fautes d'orthographe
faute de prononciation, c'est pas un problème. Mais, quand général la bombe avlancée, me comparer embouteillage, ndreky la misère, tsy tokony ambelonareo mivolagna olo aby zegny. Aty amizay Andry Rajoely micompare mivolagna fa vahoaka malagasy tsy hanitra ravoravo vahoaka malagasy, amaizanao 100 € ravoravo vahoaka malagasy, ireo agriculture reo tsy mijirijiro. Mais non mais teo zakao tokony ampidirina agnatin'ny prison olo aby io tsy mahazo mivolagna eky, tokony ampidirina agnatin'ny prison tsy mahazo mivolagna, tokony ampidirina agnatin'ny prison conseiller de communication nazy, franchement tokony ampidirina parce que c'est trop volaniko zegny, c'est trop. Comparenao 100 € anao mivolagna aminay fa zegny atsika boaka ivelany, atsika mitosy SMIC volagnin'Andry Rajoely io zegny, on n'est pas heureux. Atsika mila mitosy 100 € à Madagascar agny, io tsika ravoravo. La comparaison volaniko aminareo zegny grave. Donc je sais même pas, anao tsy tia volagnareo fa tsy possible anao tsy volagnareo, tsy possible volaniko zegny. Après avy contrat de défense volaniko aminareo zegny. Macron izy fetsy volaniko aminareo zegny, ary j'admire Macron. Hitanareo volaniko resaka défense, hitanao tanànanazy hely, izy tsy mandoaliky devant Poutine, izy tsy mandoaliky, izy mivolagna on est prêt s'il faut faire la guerre. Izy amizay fahitany fa l'Afrique fa tsy tia izy, midika panafricanisme. Après je reviens sur le panafricanisme, midika panafricanisme, niala Macron mivolagna aia olo mety botibotiagna eto, Madagascar volagny, Madagascar, alotsika andeha za Andry Rajoely, alotsika andeha za Andry Rajoely. Bon Andry Rajoely karakory base militaire, karakory alefako Andry Rajoely, oui président, allo alifasa, fa tsy hainareo fa izy koa amizay misy la guerre en Russie, gasy tsy maintsy mandeha. Raha zegny tsy raha volagnin'indreo aminareo, tsy volagnin'indreo, vous restez là miambigny, tu vois, tsy volagnin'indreo ny raha marigny. Fotiny fa nivolagna ok, mandeha gasy, mandeha miady Poutine, ndeha tianareo ndeha tsy tianareo, c'est comme ça, c'est le contrat. Karaha olobenay taloha ni forcegna 16 ans volaniko aminareo zegny, arrière grand-père anaka ndeha tiany ndeha tsy tiany mitomagny dadiko, ça c'est des histoires raconteny olobeko. Fotiny za depuis volaniko za eto mianatra mizaha fo, j'ai le temps volaniko zegny, za retraité, j'ai le temps de me documenter, j'ai le temps de mizaha raha mandalo zegny, raha mandalo zio à Madagascar. Donc état central io c'est voulu ary tsy ampandroso atsika côtier, ndeha tianareo volagna zegny ndeha tsy tianareo zegny, ndeha mampiady anareo zegny, ça c'est votre problème zio, tu vois. Raha aboarany marigny, aboara marigny, raha marigny zio tananareo le pouvoir central, comme ça le côtier asphyxie nareo amy raha mandalo, tsy mavita miboiky, tu vois. Ity amizay retraître ty mampidiky la sauce, fo mampidiky la sauce, mais volagna la France derrière tout ça, la France derrière tout ça. Non, la France tsy derrière anjegny. Volaizatsika mizaha toujours le bouc émissaire, toujours la faute de qui, la faute de quoi, la faute de je sais pas quoi. Zegny volaniko za idsika panafricanisme. Hitanareo pays africain fo masaky mivolagna la France derrière tout ça, la France derrière tout ça. Pays africain fo volaniko zegny. Zavanareo tanàna ny coloniseny la France. Zanareo hitanareo zegny zavanareo tous les ethnies en France. Misy Cambodgien misy Vietnamien anareo mahita Chinois, misy Indien Pondichéry exemple, tu vois, Vietnam exemple, avô coloniser la France te, mais ireo mandeha mandroso jiaby. Zavanareo l'exemple Vietnam, combien de guerre atao ta Vietnam,
mandroso Vietnam. Fôtiny ireo tsy micherche eky aty fôtify, ireo micherche à avancer. Nintsika ndraiky mila mizaha la faute ity, la faute non, la faute non. Aitsika ndroso, tsy possible, tsy possible. Déjà atsika sambatsika ao volaniko zegny, tsy haitsika histoire atsika, tsy haitsika histoire atsika. Nino mampiady atsika zio? Ary atsika micontinue miady, tsy adalany la France izy nagnapetraka indépendance, nagnapetraka tiranina. Fa hainy raha ataony club 48 io. Za fa tsy volana merina eko baka fa hitanareo histoire io, zegny zany volana merina teo fa hainy club 48 fôtiny misy merina volaniko zegny empaka amin'ny état central io. Maro empaka, tegna fa maro. Ireo koa asphyxie pour preuve, fôtiny sasany mbola mila preuve, pour preuve 4 amis. Pour preuve 4 amis. Zegny olo jiaby nefa empaka zo. Olo mbola tia état central io, volaniko aminareo zegny, le club 48, le olo mbola miposy, non tsy mila ambela état central io fa tsika maty izy koa azony coacher le pouvoir, tsy mila ambela io. Non, fôtiny reo mandiniky agnatin'ny lohandreo fa ratsy, tsambarandreo fa olo jiaby ratsy karaha ataondreo. Reo mandiniky zegny baka agnatin'ny lohany le dinosaure de politique io, fetsifetsy-por aby, olo jiaby ataondreo fa fetsifetsy-por karaha ataondreo. Zegny vola ampianara histoire tsaiky, ampianara volagna zegny navianady ty, zegny naviany ty, zegny zio misy 10 entre merina coacher. Donc io tsy aboakanareo, tsy apetrakanareo état fédéral, avia zay olo intellectuel ndeha physicien ndeha azovy tsy androso Madagascar, jamais de la vie. Zegny tsy adala didier tsilika ny volagna teo, ifoazonareo Madagascar fa hainy fa raha zegny fa teo. Fôtiny izy tondratonda farany amizay zay vola agnapetraka état fédéral fa trop tard, tsy nahazo ny pouvoir, fôtiny fa tsisy olo ny croire izy eky, fa tsisy olo ny croire izy. Zegny sasany zio vola non, alohany magnadoso miattaque état fédéral, mila adoso antreniky Andry Rajoely, mila adoso antreniky Mamiravatomanga, mila adoso antreniky gouvernement ty. Non, volaniko direct tout de suite apetrao en place, apetrao en place. Soit ataotsika karaha Rwanda, atsika famony faty, io amizay possible, avy respect possible. Donc atsika io volaniko aminareo, ndeha ino raha volagninareo, jamais état fédéral koa tsy mipetraka amin'ny place, ndeha zovy avy eo, ndeha zovy avy eo, ndeha coacher, ndeha tant que état central apetraka anareo io, tsy possible Madagascar androso, jamais de la vie. Donc essayons de pas discuter, essayons de s'unir, atsika mikoragna atsika jiaby tranquille, ambelatsika la France de côté, lavetsika linge sale entre nous d'abord, io tsika midiscute, io intellectuel soi-disant avy io, que ce soit côtier, que ce soit azov, mikoragna tsara, io tsika androso. Mais atsika zio ty mbola miady, ary io ady io tsy vita, ady io tsy vita izy koa raha zegny tsy en place volaniko. Fôtiny fa etsika histoire zio, l'histoire continue volaniko aminareo zegny, mandeha fo histoire io, mandeha fo histoire io, jusqu'à ny anty pouvoir central ny tanany club 48, les générations de le royaume ova, ny tanandreo i, ny tanandreo. Donc ny anty, que ce soit Maramila non, que ce soit Zova non, ça marchera pas. Mitatonao firy fa coup d'état, tant tsy apetrakanao état fédéral, io tsy mety androso Madagascar. Voilà, zegny nataoko, j'espère que izy amy gasy boka tsy de haiko loatra fa napetrapetrako karaha io fo fa voilà, zegny histoire, zegny volaniko mila micomprendre atsika fa hitatsika fa Madagascar, atsika jiaby sa malagasy volaniko zegny, atsika koa tsy miuni, tsy possible atsika androso, samy malagasy atsika, ataovatsika agnatin'ny lohatsika. Nagnino eto à la Réunion par exemple,
olo jiaby mavita, misy mosquée ry, misy synagogue ry, misy hindou ry, na inino olo jiaby mavita fa atsika tsy mavita. Fotony mentalité tsika nirobatiny olo be tsika taloha, nirobatindreo. Ny antenareo mivolagna mila mangataka pardon la France, dikan'izay zay koa angataka pardon. Fotony zay boka fa français. Anao zay volagna mila doso nationalité français nao soit gasy anao. Non, za tsy ala nationalité français naka, ary za tsy ala nationalité malagasy za. Tsy possible zegny. Anao volagna zegny aminaka karaha anao volagna aminaka fa anao mila misafidy mamanao soit babanao, azo mavita misafidy. Tsy possible, tsy possible. Donc ny antianareo volagna la France mila mangataka pardon, amare anareo jiaby binationaux mila mangataka pardon. Za ty fa nitraiten'olo traître, azovy nitraître za traître. Préfet à Diogo Suarez to namezako en place tsara bekiny izy. Volagno tianao anao en place naka fa anao tsisy la chance en place naka. Zay volaniko, je suis mieux placé magnambara raha jiaby zegny. Fotony du côté grand-père anaka, grand-père anaka aby io tsisy araiky nangataka nationalité français, tsisy araiky. Fotony navoa tourner lavage de cerveau boka rô, tsisy araiky nangataka, tsisy araiky nangataka jusqu'à rô paix à leur âme, tout ça rô loso. Za amizay tamin'ny 2004, Dieu merci mbola hitako araiky côté mon père, izy nagnano la guerre d'Indochine, nagnano la guerre izy jiaby regny. Nagnino mba nareo tsy nangataka volagny? Zay io avoafitaka volagnin-dreo, avoafitaka androvy, avoafitaka ny gouvernement malagasy volagnin-dreo tamin'ny 1972 izy zay mila izy koa reo nandroaka militaire français jiaby volagnin-dreo anareo mila, anareo koa tia hagnano officier, anareo mipetraka eto volagnin-dreo miservir Madagascar, anareo mahazo galon de lieutenant. Reo nadinika tamizay loso igny vita tsisy galon de lieutenant zay tavela atao rô zay nipody tagny. Karakory grand-père, ino tsaratsara sitrany coloniser ny état central va ho coloniser la France? Zafy koa volagny sitrany zala la France ny anty nde varikapoka raiky tsy hita. Vous rendez compte de ça? Zegny volaniko atsika zio ty coloniser ny état central, le club 48. Ne tianareo nde tsy tianareo fa atsika coloniser io, atsika vo coloniser. Zava impôt jiaby volaniko aminareo tsy maintsy mandeha agny. Impôt à l'époque fa karaha zay nataondreo, impôt jiaby alaindreo, zavandreo agriculteur, zavandreo sur les côtes olo jiaby alaindreo impôt, alefandreo amin'ny état central. Ary izy mbola io. Donc io tant que mbola continuer tsika tsy possible Madagascar androso volaniko aminareo zegny. Nde ino raha volagninareo, nde ino raha volagninareo. Fotony io fa fombandreo tagnaty lohandreo, raha io amizay inculquendreo amy zanakandreo. Exemple, Andry Rajoelina indesiny zanakanazy miaraka amin'ny gouvernement, miaraka un truc d'état, ino diany zanakanazy ino diany zanakanazy. Le problème ne ireo magnano raha reo tsy mandinika fa olo mizaha, ireo ne magnanognano fo, ireo mivolavolagna fo, ireo tsy mandinika fa maro olo mizaha. Avec la technologie maintenant, internet, les réseaux sociaux jiaby, raha jiaby mandeha malaky. Anao mivolagna Madagascar vahoaka population heureux, vahoakanao heureux, zanakanao heureux. Aieky tsy haiko tsy mandeha l'école heureux zegny aminao, tsy haiko tsy mihinan-kany heureux zegny aminao, olo tsisy asa heureux zegny aminao. Par contre oui, zanakanao mianatra ivelany jusqu'à firy euro efasanao écolage-nazy, normal izy heureux. Anao mipetraka agnatin'ny palenao, anao mihinan-kanigny jiaby zay, anao tsy privé, normal anao heureux. Indao miboaka amy lalabe
indao mandeha tsy mila mandeha lavitry za tsy magnerika anao aloha mandeha amin'ny Kere agny indao anao mandeha mijotso Antananarivo ao mandeha amin'ny lalan-tsifitsy jiaby ao mahita 4 eo anao mahita fa heureux ro io va tsy heureux nagnino tsy naboakanao Macron raha zegny nagnino tsy naboakanao Macron condition ny prisonnier à Madagascar anao tegna ny inauguration ny téléphérique non Macron tsy nagneky fôtony azo miprofite téléphérique or que volan'ny téléphérique igny nagnamboaranao pont Mavavy colonne de vertébrale ny côtier Madagascar côtier jiaby mandroso mais fitiavanareo tegna intérêt personnel nareo mamono Madagascar volanko tu vois tsao sasany volagna mamono Madagascar mamono merina mamono entendu mamono olo jiaby parce que intérêt personnel nareo za ataonareo esclave ny vaza za ty tsara misentir esclave ny vaza ty nde za mibeko vaza tamy l'armée za mibeko vaza fa nahitako le racisme nahitako ao à Madagascar fôtiny agnarana anaka Chatelard en plus Joachim tsisy agnarana gasy tahina zao nao nationalité malagasy hazala za teraka ta Madagascar ta Diego Sereza yafa tsy possible mila passe tribunal bon babako gasy mamako misy nationalité malagasy ke za tsy possible non le tribunal heureusement za misy vava boka za tsy raha magneky dirako foro nahazo fa tanareo raha voaza io firy amitsika ao avoazegny firy amitsika ao malagasy mais olo mavotsy masaky mivolagna zay ne volaniko volagninareo raha tsy mety aboanareo raha tsy mety fa tôt ou tard volaniko aminareo zegny tsy mety tontolotry foro mivogna marigny fo raha volagnin'ny ngaty marigny fo raha volagnin'ny ngaty nagnino visa jiaby allo ataova état central any koa mila mandeha Tananarivo mangataka visa mila mandeha Tananarivo mangataka passeport comme ça contrôlendreo raha jiaby aboahada agnarana ty nde ngala visa za nde embassy ty nde tondra zanakanazy ty tsy mahazo nagnino mba ty tsy mitondra randria soit andria non ambelahiny c'est comme ça que ça se passe voilà c'est comme ça que ça se passe nagnino volaniko aminareo zegny en France aty anareo mahita karany misy nationalité français anareo mahita chinois misy nationalité français nagnino nareo or que mivolagna izy koa boka miagna nationalité karany chinois lafo tanindrazagna jiaby ino raha ataonareo tsy mandafy tanindrazagna anareo donc excuse-nareo à la con par contre anareo mila nationalité français anareo miattaque nationalité français eto en France mais olo teraka Madagascar firy génération teraka Madagascar tsy amaizanareo nationalité malagasy fôtiny tsy mitondra agnarana malagasy anao mi agnatin'ny constitution nagnino tsy voanareo le constitution nagnino en France mavita nagnino les États-Unis mavita nagnino au Canada mavita nagnino amitsika malagasy tsy mavita fôtiny fitiavanareo tegna ary zao fitompiny io anareo central ao anareo club 48 ao tianareo anareo misakapare raha jiaby izy koa nazo nationalité baka ro nazo nationalité malagasy le karany nazo olo misy vola nazo nationalité malagasy tsy voafenareo amizay baka raha jiaby zegny tsy amaizanareo nationalité zegny izy koa olo fa baka ivelany zavanareo karakory anao mitady nationalité français gasy mila boaka ty zegny fahitako raha jiaby ataonareo za ta Madagascar ny privénareo éducation zegny volaniko za avy en France la France ni éduqué za pourtant fa tara mais la France ni éduqué za donc haiko izy io nagnino tsy ambelanareo le olo baka ivela exemple vaza manambady gasy izy tsy mahazo nationalité gasy par contre
en France izy gasy mahazo nationalité français. Teo boka za mare izy koa boka miagna nationalité rô lany tanitsika. Azo mandafy tanindrazana e. Tsy anao Andry Rajoelina mandafy tanindrazana. Aie Sakatia. Aie Base Tuliara. Azo mandafy tanindrazana. Tsy anareo maramila magneky raha ataon'Andry Rajoelina. Tsy anao général la bomba magneky raha ataon'Andry Rajoelina. Anareo tsy tia tanindrazana volaniko zay. Anareo tsy tia tanindrazana. Anareo mangalitra ao. Alainareo fanakarenan'ny gasy jiaby alefanareo ivelana agny. Contrairement za magnamia exemple maro dia karany miinvestissé à Madagascar. Anareo mangalitra alefanareo ivelany. Tragno général la bomba à Toulouse, tragno ni Iery, tragno Ravalomanana, jusqu'à paix à son âme Didier Ratsirika. Les restes, j'en parle même pas. En Suisse, diaby. Azov mandafy tanindrazana. Anareo fa za. Anareo jiaby vous devez aller tous en prison. Zegny tany tokony pitranareo zio. En prison. Mamitika vahoaka, mambanibany vahoaka, mamono vahoaka, tokony devant le tribunal de CPI misy anareo zio. Devant le tribunal de CPI. Donc voilà, zegny izy nataoko amin'ny teny gasy niany histoire volaniko zegny. Izy koa tsy mianatra histoire, tsy possible atsika i-avance. C'est possible y avance. Izy koa mbola mi-accuser la France derrière tout ça, la France derrière tout ça. Non, la France il est malin volaniko aminareo zegny. La France par son intérêt. Zay hitan'ny la France atsika ty koa natanjaka. Possible atsika nagnano karaha zegny atsika dindery. Tsy atsika dindery, le mpitondra atsika le dindery. Fôtony rô misy vola io, rô misy vola io, tsy ambelandreo zegny un quelqu'un lambda karaha za ty ou karaha manampahaizana jiaby sasany aby io karaha université mandeha mitondra zo. Indreo fa agnano raha tsara. Vu que rô tsy tia raha manjary, rô zatra mamitamitaka olo, zatra magnano corruption, zatra magnano trucage, zegny rô mivolagna raha zegny. Donc za gasy, za français, ary za tsy hagnano pardon à la place de la France. Jamais de la vie. Fôtiny aminay coach exemple Gallieni nagnampy zay. Fôtiny zay teo niserena. Niaraka an'Angleterre anareo, nataonareo jusqu'à esclavage zay. Jusqu'à esclavage. Jusqu'à nifitanareo irmena lamba. Niady niaraka taminareo, izy niady anareo nilefa. Indao magnontany olo fa bebetogno à Bordeaux ndereo menitra. Za merina volagny fa za menitra. Obligé zay nilefa. Zay koa mipetsaka à Madagascar. Possible zay voniany gasy fo koa mamono zay. Fôtiny hitanay zay namitika mena lamba vaky la guerre. Ni volagindreo ary camp io aloha midira hitanareo sénégalais tirailleurs sénégalais niamby ireo amin'izay amin'ny saboa nilefa mena lamba amizay ale tak niany ty exemple crâne tsy tokony mandeha Tananarivo niany ty reo magnasary voavoa or que azovy à cause de qui raha zegny nandalo à cause de qui. Jusqu'à nianty exemple azy io tamy sommet igny firy jeune côtier navitagny ambaranareo za eda azafady za boka tsy mahay raha koa tsy haiko firy voilà anareo zay tsy malagasy nagnino izy izy nangataka mon frère, izy nangataka. Ino raha volagniny dadilako taloha izy français niady tamy français
izy tam colonisation atsika diaby teo boka français, atsika coloniser atsika diaby teo nisy nationalité français, zegny nivolagny tu vois. Dikan'zegny gasy diaby tokony misy nationalité français, gasy diaby misy nationalité français tu vois. Mais tsy amaizandreo tsy facilité ndreo raha io, tsy facilité ndreo. Mais reo ndraiky reo mavita 100% reo mavita. Anao lambda zay volagno, c'est pas équilibré. Karaha reo magnano tribunal ao volaniko aminareo zegny, c'est pas équilibré. Ireo micommande raha jiaby zay volagno. Izy koa tsy état fédéral io zegny volaniko, atsika mila mitsangana. Vahoaka malagasy jiaby, que ce soit merina anao, que ce soit adjova anao, mila mitsangana atsika jiaby mi contre les clubs 48 io. Le seul problème amindreo les ty les fitka, les traîtres misy amitsika ty, que ce soit du côté merina, que ce soit du côté côtier zay fo problème tsika io. Fôtiny fitiavatsika le vola, fitiavatsika le vola, fôtiny kinia appauvrisegna atsika. Comme ça, donnez-leur du pain. Ameza mofo rô, ameza lamba rô, ampitsindra rô, adignandreo le jaly, adignandreo le jaly. Zegny Andry Rajoely mivola ny compareny 1400 € anao tsy heureux, fa avec 100 € anao heureux. Tsy olo mankadala olo, tsy franchement tsy olo magnambanimbany gaz. De toute façon gaz nefa nambanimbanieny olo diaba ty ato à la réunion. C'est votre président qui parle comme ça? C'est leur président volanko. De toute façon volanko olo volanko élu avec trucage, avec trucage. Izy navy teo volanko grâce à Sarkozy, grâce à Sarkozy. Hitanareo amizay histoire Sarkozy izy io. Ino ny histoire Sarkozy izy io? Firy affaire Sarkozy ao? Affaire maloto fo. Donc araiky affaire maloto, bien sûr araiky ty affaire maloto. Non mais zay volanko, ouais, moi aussi j'avais plus de mots, mais zay volanko aminareo, atsika tsy mila kivy, atsika tsy mila kivy, atsika mila mizaha fo, atsika mila mihetsiky. Eko mamparary faux, mais akora ataotsika, akora atsika dirigé par un bon à rien, un nul, un nul. Zay volanko, izy ka izy mivolagna alevanareo onagna, Andry Rajoely koa mivolagna, Andry Rajoely koa mivolagna, izy ka izy magnano discours. Io volanko aminareo zegny, tsy haiko conseiller nazy io mila vangogna ty afantsofigny, conseiller en communication nazy io mila vangogna ty afantsofigny. Zava l'exemple, nde izy tsy direny Macron, nataony Macron karaha ty aby, Macron mivolagna nataony Macron karaha ty, geste Macron fo, geste Macron fa hitanao fa fa kivoly ty, hitanao sujet de Macron pa ankadalegna amizay tsika délestage micro mandeha fo, fa délestage igny micro mandeha tsara, atao kiniagna hitanao zay misy délestage. Mais on est heureux, zay tsisy rano fa on est heureux, zay tsisy électricité on est heureux président, zay mitosy 100 € on est heureux président. Zegny tadiavy ary zegny raha ataony vahoaka azy io. Président mamimbahoaka izy koa fa hava Diego milomay olo jiaby ariagna, kisaly jiaby ariagna, raha jiaby milomay eta, tegna milomay volanko zegny. Ohatra tsisy raha mandeha Madagasikara, tsisy raha mandeha volanko zegny volanko. Izy koa mbola état central fa atsika tsy tafaboaka atsika état central. Voilà, bon week-end à tous. Merci à tous d'avoir suivi. Désolé, Théo va me dire que en français parce que ça m'a visé ou le quoi, mar ou le visé. Alors, j'ai mis vous it's Macron, it's zani zeng. Non, faux, comme na rosé. Faux. J'ai été mis information quoi. J'ai voulu vietir non. Excuse moi la démocratie. Zahav. Débat izy mila amezako izy débat, tsisy problème. Ndre azova anao ary hoe zay volanko io tsy mila mizaha mila preuve anao volagna, preuve hitany masonareo volanko zegny. Madagascar mahantsa, Madagascar on a appauvri, Madagascar dirigé par un dictateur miaraka mafia anazy, miaraka assassin anazy, jiaby zegny avo Madagascar.
vahoaka amizay malemy, vahoaka tegna malemy fotiny fa tsisy force, tellement ro mahantra fa tsisy force ro andeha hiady, fa tsisy force. Izy koa ty hiady ro soit minorité mandeha, tsy possible minorité mandeha, il faut que ce soit majorité mandeha, il faut que ce soit majorité. Izy koa mbola minorité fo tsy possible. Zay ny problème-tsika. Or que izy koa tsika jiaby fandray tagnana, atsika mitrangana magnano révolution maresaka, magnano révolution miaraka maramila mbola tia tanindrazana, zay volagno tsy maramila jiaby tsy tia tanindrazana, maro maramila mbola tia tanindrazana, maro gendarme mbola tia tanindrazana, maro police mbola tia tanindrazana. Mais misy koa tia volan'ny Mamoravatomanga. Azonareo zegny, misy koa tia volan'ny Mamoravatomanga, mais ils ont pas d'âme ces gens-là, ils ont déjà vendu leurs âmes au diable. Azonareo zegny. Donc ireo za koa izy koa za la place indreo tsy possible za mizaha vady aman-dranako, mizaha zanako karaha io. Possible tsy avoareo raha ratsy nataondreo, possible avoa taranikandreo, zay le problème. Mais conséquence zeny tsy dinindreo, conséquence zeny tsy dinindreo. Ireo zio ma exemple mandeha exemple, ty mba zanaka ty zanaka général la bombe tsy manjary igny, izy nagnatady azova voa, zanaka igny avoa. Zeny tsy diniandreo. Ty zanaka gendarme araiky naty namono ray aman-dreniko igny, bon ty koa c'est pour ça mandinia alohany magnano raha, mandinia alohany magnano raha. Ninaka mare ty zanaka Joakim Chatelard, ty olo nivolagna raha marigny tô, ty raha, voilà, c'est comme ça qu'il faut faire. Misy sasana de mivolagna anao tsy kajo Joakim, anao mivolagna olo fa mandry olo, non za tsy kajo volagno, tant que mbola misy olo mitandregny za volaniko, za micontinuer. Ary vidéonaka volaniko nin'olo mbola mino fa misy fivoahany fo raha ty. Exemple anaka amizay alaiko iry Nelson Mandela, alaiko l'abolition de l'esclavage, alaiko révolution française, alaiko voilà, parce que firy-taogno ro aby niady io amizay navy, alaiko koa Rwanda. Exemple anaka zegny, nagnino agny navita, nagnino atsika tsy mavita. C'est juste question de conscience volaniko aminareo zegny. Le jour atsika misy conscience fa baseky marary amizay zay zio, zanakanay tsy tiany, tsy tia voa zay, tsy tia voa il faut pas que ça arrive à nos enfants ce qui nous est arrivé. Azonareo zegny, tsy tia koa voa zanako raha voa za, donc za miprotege anako, ambilatsenyky za miady. Fa mandevigny zanaka tegna sarotro amin'olobe. Azonareo zegny, sitran'ny za leviny zanako ke za ndevigny zanaka. Aye? Fotiny zanakatsika zio malemy par rapport, fotiny on les a pas éduqués convenablement. Tu n'éduquais manquise, privé d'information, zegny volaniko, zegny erreur ny gasy. Tsy haindreo amizay raha ataondreo. Zay volaniko, tsy mila kivy. Sasany fa empaka za mivolagna reo, non. Io tsy mila kivy. Io fa karaha io. Karaha anao andeha hiasa exemple. Des fois anao kajo anao, makajo zala andeha hiasa ty la fin du mois raviravanao mazo karamanao. Mais après non, kajo za. Mais t'es obligé. Fotiny ino raha visenao? Azo retraite. Tsy a Madagasikara ndraiky edy zegny edy tsy a Madagasikara zegny. Azo retraite zegny. Zegny raha tokony apetraka ao. Zegny raha tokony apetraka, olo mahazo retraite, olo niasa au moins nahazo retraite za. Mais tsy a Madagasikara zay, même asa tsisy. Asa tsisy a Madagasikara. Entreprise voniagna. Olo mamono entreprise, ambela fo izy. Fotiny fa kiniagna igny. Donc volan mitrangana atsika vahoaka malagasy dans le quatre coins volaniko aminareo zegny, même au milieu on s'en fout volaniko zegny, atsika vahoaka malagasy jiaby mitrangana
Ah, tanàna hafa na vita na ino atsika tsy mahavita. Ino raha voatsika? Avoazona atsika? Non, je crois pas. On n'est pas éveillé. Conscience-tsika mbola tavela amle olo mamitika atsika ty. Zay volagno, izy koa gouvernement jiaby io volagno tokony prison tanandriandreo zao. Fotiny mambanimbany, mamono vahoaka. Donc pour moi c'est la prison. Voilà. Désolé pour les retardateurs, mais vous pouvez revoir la vidéo. Merci, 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 merci à tous, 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 tous. Bon week-end à tous.